Tariki Ibere omutienyoka ni mwaka bochiru Ibere nemerongo Ibere nainye na Maangi agendrete ime yense ya icho ya Kenya omwancho muri Ndizi TV ikaransa oikembe inkuba manyia buna bereka gwateka koruwaga kiete Chinsa chiamambi goikera abono mugaso ireterane nkoro kwa job Maangi na otoko batoko bwaterana nere linde kwene kichibi chabo iko na maliogi abereka goikera asenchera yobwekera nuniga koro kwa Sara mumanyi yokwene kinga chibi chechi boigo na maliogi ngo goikera gwetera asenchera yomunwa wemenyerera koro kwa Lydia Mose kwera nande ase kageterige tambe mbingu bamanyinga kyabereka gwata korwa kete Chinsa chiamambi goikera Chinsa chiabono Chinsa Isano na Ibere chiabono mugaso. Nabokwenda utubwate gwetera aso mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabogwetera aso mtandao www.ndizitv.net mwanchwa umurigalia Ndizi TV Amayia niko tukuyachaga koruwa ase county ya Kisii aso mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati abereka komera na boda boda anene mono koruwa ase chinsemo chiria chanyalibali naboigo ensemo Lydia yabogetutu asegeti kemenyega kya Gusii stadium ase abagagusanga nabarobwo igoro yemega aho bose emeroberio abereka kobeka elinda kwene kingango sirale sector ya boda boda boigo lituko lyalero nalyo oyo choletwe gochikoba omokonyi bo mugavana Elijah obebo abeire egako lingoligwa naba MCA ase ensemo Elia yejomba yemesangerekano ya ATC erinde kwene kinga nkumulekera bale barenga bose naikeraniti ebirengo abibwenderete ase kwene kinga ngo chiarekoba omokonyi wo mugavana we county ya Kisii. Na nataka niwapigie shukrani ama niwape shukrani kubwa because Ibere especially Nyaribari Masaba. Of course, these are counties that are interest. Lakini mmoja walete mokoni kwa sababu Kabosionigo umwanchwa umurigelia Ndizi TV chuskuru au tigendra tegusie kwa ime yense ya icho ya Kenya ase iwiki ye astobe tokoranga nigo umubarobose okomente kana kwemebasokano ase chipara kwa beriko korokana ime chinsemo au asebono abarundi ya Kigali nabo igo chipigipigi babere bagosabwa kwa bamaiso anene mono chinga kechi bakoira abana ase chinka chiabo agwetera ase chinchera chiepara kagukwana nabaliki bamangana majia omwana siasa korwa asensemo eriya kitutu chache North aserieta Richard Mwebi nigo boigo abere gagosaba abana kwerenda chinga kechi na boigo abayiboli kwene kinga nkorenda bale abana babo asengencho chinga kechi niko cyabere chinga kichinkongu ase okomente kana kwa malio gogo tindi abere korokana na boigo chimbwa chitari chindonge cyabere chikorokana imechi nsemo au ko irari bageri ukwanira abana bae baito barure kisukuru banafunzi berende abarokirwa bonsi pi bagire jinga cyeito bonko basaba berende cyana bwa abarayi bankyo nambaye bera abayiboli baito abana abagira simulase omutini oyomo ingakierenke nyinge bona mumayete bako bagisukuru barendire n'abarimu abarimu babarendire emitini etatu baresebo bairanire bari buya banyuweti nyasore banyuweti maru ono kibagire ko mutini oyomo igendo mokorenda n'amaru abukire sana gochaka anene mono mumanyete chipara cheito bono yana lijindara bachigo tagoli bwango chikominyoka kitachare tinga n'abana chibogoretie mwanya bantu chikagete nemesige bituma chikominyokie gari kearasiri nare koirari bageri ndabe chindara bachaito bagendi chigari ngora baiki abana baito save ekiagera bono gisukuru na chiabungiru baise gotigetama
bamanya ng'ari tukora bakabande turibwa ya Mose Ibere bagendie gari esibiti eri ebekire nare gusaba nonye ne serikali yaito ya transport abasigari baito naro babeke mesa spara chigari chirendu chigenda esibiti ewenerete n'ebinde binge byapara birigo kera bale pare ebintu ngwe achoka bire Togosuka bosioni gochinga ki embura enyinge gendrete gotwa chinsemo au imense ya ichwa Kenya bono nigo abalimi babere bagosabwa anene mono balia bekemeligie chae utumika chinga kiechi ase obolemi bwabo kaukwana na Ndizi TV nigo umunyakero gobwe factory ya kebirigo Nelson Onduko aberega kwene kinga obwoyo babete bakorwa bune factory no buyabu alenge asenge ntoni go babete bakuborusia korwa chinsemo chiri cyangumbu nabo igokone kinga nkona nubole nabo igonkobe kubule ase enchera ere endonge asaba kusaba abalemi utumeka obwoyo bwo ase enchera endonge nabo igo nigakwanira buna igoromba chikutwara omoyega nabo igo umusangerekanora chikoleta amo aba director bechae anene mono korwa situndu bari chinyinge usi factory ime yorogongo rwa Gusii elinde komurekera igoro yobonia obwechae nawe kone kinga ngokini bale ekerengo yekemeligie chae ime yorogongo rwa Gusii ekremete ke bona kikere kondisi bwa sama na yecha bona yikro kureguru loko bo sababa ni baito boyo tu abano buya mbogwe kaini bondo bokari ko kunga no wa fake boyo bo abete prokiwa na KDT porwete Russia no boyo bo ale ngobuya ngobuya ti metane leons pa place chai na bala tore chai na oro na ndeba ko tramara gato kisumara kane asumo tini ebintu bine gitandarwa tukere babeke batore chaye bitonga chaye yabo ebemente ndikere fresh na ndungo korotoro mukyo munene kusombe chaye within the spirited hours itarikorare tundubali gusemenye tundubali ikigo cy'injikala inche munonduko na barusiri siringi 7 na baikiri siringi 30 na ndo mwako yo mitinyeta tetigarete tusiye ko mwaka isaise gotokonya ndengerete ko basukigo chigoro wake wetani siringi 30 na inde ndengerete ko kolegas na barabu na rosiri strategic plan yo kolegas asekebigo tea factory for the next 3 years digo baise ko ngali bageri to implement na fotora baise ko wakinya because injere nene yo gukoro wenu wecha na konyore Oskabosioni gochinga ki omogiro w'abanyagitari obere kogendera na wikirana ase rituko liemerongo ebere na boigo nigo aba clinical officer babete bagochaka omogiro bo rituko ligorbono nigo engane yabere kwirera ogochandika kwa baroire abange asistinya gitari chiria chia serikali ase abaroire bagendera kwe murunganiria ogochandika na boigo ogotanyora abokoreri ase sinya gichali au chia serikali ime yense ya ichwa Kenya mbasaba serikali na boigo abanyagitari goikaransanse na kogayana enganeye asenge nchonigo yairire abaroire abange gochandika elinde kwene kinga ngochikonyora bali okobweni bwana boigo okorwali wa asenge nchonigo abakenya abange anemono korwa asekerengo kiligianse bako bagotumika chinyagitari chiria chia serikali uwezo sahi hata na shido nitafanya nini sasa. Sahi nasema hii serikali yetu ikuwe imegomoka nini tu nini nisishide sita na niko na idisari moja na bado sipati daktari. Ile mtu imelete hapa ni soso na amelala kwa kiti, tunangojea tuone kama tutapata mtu ile mtu atatusaidia. Wodi ya wazee, wa mama na watoto zote zimefungwa kwa sababu wale wagonjwa wataangaliwa na kina nani. Kwa hivyo kwa sasa hii hospitali hakuna mtu ambaye anachukuliwa wa kulazwa. Ajabu ni kwamba vile nimefika hospitali sioni daktari. Naona tu watu wa ofisi hizi zingine. Boskabosio ase oroboti rurengete omogiro w'abanyagitari nigo bono obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ensemo elia ekwamereria serikali bakora wano murai wekiama kya Wiper Kalonzo Musyoka na boigo umurai wekiama gya DAP Kenya Eugene Wamalwa babere bagweso kibene na batebanga nigo barachi kwegerera abanyagitari na boyo kubwatirana na barabu anene mono ase okorobekana eri onye serikali tejigotegerera
kwegerera ebirero byabo boigo nigo baba kwene kinga nigo abakenya bagendere gucandika ase amatuka mangi ase ngenjo ninge serikali yabere gukinia ekerengo kibango ase bono baba gotebanga no nyangaraira agochikogenda kwamereria obunyakirogo bwo bwa Afrika mbachikogendera kwegerera abakenya kwene kinga babere bakonyora obwene bwabo ase amatuko abotambe. Na tuko roho zetu na mafikra yetu na msukumo wetu huko kwa upande wa madaktari. Inawezekanaje unasukuma ulipe makas waitwaje hawa? CAS walipe mshahara hata kushinda mawaziri na wabunge. Na hao ni watu nataka kusema asante kwa vile walikusaidia or something, kusaidia UDA na ujali madaktari. Ujali kabisa madaktari. Na hawa ni some of our best minds. One item kama unga kushuka does not mean gharama ya maisha imeshuka. The taxes are still going higher and higher. And this is the burden Kenyans are feeling here at the coast and everywhere else. When you are adding taxes every day, you are adding a heavy burden on every Kenyan. And this one thing, as we return to Nairobi with my brother Stephen Kalonzo Musyoka, we want to assure Kenyans that as Azimio will continue. Togos kabosionigo abarai abagenderetse kwe murunganilia igoro yumubaro omoke bwechibesa babere bakwegwa neserekali anene mono chikaunti chirichire ase ensemeria ya coast bakora wa nomo ngina bose umuteneneli wabangina ase county ya Taita Taveta Amina Dika niga atebanga chibesa babete bakwegwa anemono gosira emeroberio elierense yabisi yomuteneneli wabangina niko chire chinke ase ibono yababeterere gusaba chibesa kurwa ase ebyombe au elinde kwene kinga ngwikirani bali amagendro ase bono gusaba kwaba gokurwigo gochia ase serikali kwene kinga ngwikirania bale umubaro umuya gwechibesa gochia si county au elinde kwene kinga abarai ngokora bale amagendero. Tupange mikakati tujue vile tutaweza kujumuisha wale ambao wako na ulemavu wa akili katika miradi yote ya hapa kwenu Kipini, kwa sababu wako na haki na pia wanaweza kufanya mambo wakipewa nafasi. Wanahitaji tu kupewa nafasi, na tukiwapa hiyo nafasi wataweza hata kujikimu. Yule anayepaswa kufaidika zaidi na zaidi kwa basari ni mlemavu, kitu wa kwanza. Huyo ndo anapaswa, pamoja na wale ambao hawajiwezi, wazazi hawana uwezo. So kuna tashwishi kidogo kule, lakini mimi kama speaker nafaa mahali kutakuwa na joto ni jaribu kuskabosioni gochinga ki abakenya abange babiri bakonyora amaruwaire anene mono alia akoreto anogotakora chigosoli bose ebisaizi nabo igo okutaragira chindagira chingia nigo ensemo ye county ya Gusii abakora unomo governor we county ya Paul Otuoma baba kwaligania chimbero anene mono ase baba korua esegeto gochia ase abamenyi bensemeyo nabo ikurwa bosemye guchia ase aba Kenya gokora chigosoli nabo igo amazoezi buna enchera eyemo yo gwetanga kurwa ase amaruire akoretwa no gutakora emirimo bose amazoezi nabo igo aba Kenya gusabwanga abaragere chindagera chingia buna enchera eyemo yo kwene kinga nkulinda bale emibere yabo kurwa ase amaruire akoba gagotangwa gwetera ase chinchera chinga buna echio ambazo when we are fit we can tackle vitu kama high blood pressure, diabetes, arthritis. Hii ni vitu you can punguza makali yake ikiwa kwamba unafanya mazoezi. We are working closely with the county government of Gusii, Nakada being our biggest partners. Kwa county ya Gusii natoa pongezi kwanza kwa sababu tuko na talanta mingi hapa lakini zinakufia hapa chini. Wakiendelea kutengeneza mbio kama hii, I think watu wengi watachipuka kuwa watachipuka kuwa wengi sana kutoka kukimbia. Kwa siku hii huwa tu hatukimbii. There are tents, kuna blood donation, kuna mafunzo kuhusu afya. Kama sasa hivi tunajua ugonjwa wa ukimwi inaendelea ikiongezeka. Kwa hivyo watu wanahamasishwa.
Atokosuka bosioni gotoika ase county ya Migori ase bono maiga yogusie kwa ase emiaka 3 bono ikigwanda kinyamanigo kirachi koigorwa nigo ikigwanda kyabete gosie kwa ase ngenjo yokuborwa kwa mache aisaine ase njira yokwenekinga amacha yunigo ali gotumikwa ase ogokonya bose ogosibya inyama nabo gokonya ase meroberio ase ikigwanda ikibono bagokwana nabaliki abamangana maya nigo abateneneri bumoroberio yo basaba abamenyi benseme yuko bano botwererwa asengenjo nigo emeroberio yeserekali ekwira kinga gikolende ningo amatuko abwango igabarabe bakoigora ekigwanda ekyo kera kikwene kinga abasaye nabo igwa abamenyi benseme yunkonyorera bale amabaga yemeremo nabo ikonyora bale echiro ase barabe bakoira enyama yabo. Project over here, the slaughterhouse, which has been here for a very long time, but it could not work because there's no water. There's no way you can slaughter animals, have them taken to the butchery without cleaning. So today, I want to announce that the county government of Migori has launched a equipping of a bowl that was drilled by the county government so that the slaughterhouse will start working immediately. Nilikuwa naomba watu wetu ni kuwa wakuwe wavumilivu na tuelewe kuwa sheria lazima ifuatwe kwa mradi wote wa serikali tunaofanya. Si eti mradi wote wa serikali utaanzishwa kwa siku ya moja na ufanywe siku hiyo hiyo. Idara ya maji tumeweka bajeti ya kutosha. Ingawaje haitatosheleza majukumu ya kila moja katika gatuzi la Migori, lakini kwa sasa tumeweka bajeti ya kutosha kuhakikisha kwamba serikali ya Mheshimiwa Ochilo Ayako kupitia kwa bajeti hii ya 2023-2024 tumetenga pesa za kutosha tu kuhakikisha kwamba maji yanafikia wananchi. Nchumulilia Ndizi TV oroboti urokorwa ase county ya Migori no tochwikira omwelio wa mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere chabono mugaso kolende to basa gosuka ansenginchu na Maangi togendra chokobwati anene mono asiri tukolia lero nigo to abeto koranga nigo okolingoliwa kwoyo obeteka gochorwa koba omokonyi umugavana obwe county ya Kisii Lydia obebo kwa beire gokolekana asensemeria ya ATC stora ende kobwati nga torenga litukolia nabo arabe gakotiani go bose tari gochutiani go igoni nga torabeto kwenda kobwatia asaba sakibaitu bamangana mayebare chinsemo linda kona kinga engane yengo goikirere asenchera yowekerana retana nkuru kwa job Maangi no tobete ko bwaterana neline kona kinga chibichechi boigo na mariogi abera wekera asenchera yowekerana ni gakuru kwa sara momanyi oyone kinga nkonyorore amangana gwetera ase omonwa boimanyererio ni gakuru kwa Lydia Mose wekera chinga kichinde na batakeire oburigireria obuya imea Ndizi TV nawo obwansu ubumugusi.